Sì, è qua. Sì, è qui salita. Guarda. Andrea, ma Euroopa meistrivõistlustel esimene start, esimene sprint ja kohe isiklik rekord 50 scrollis. Kuidas kommenteerid ujumist? No ujumine oli suhteliselt hea, et ma arvasin, et nagu et peaks tulema mingi hea aeg, et närv oli sees juba tugev ja esimesed Euroopakad, suur võistlus. Et nagu lootsin ikka isiklik rekord öelda. Ja 22.75 on isiklik rekord. Ja, et eelmine isiklik rekord oli ujutud Kaleva Openil, see oli 23.01 ja nüüd suhteliselt tugev uus isiklik rekord. Väga hea, tubli nädala pärast Eesti lühiraja meistrivõistlus, et kas parandad seal ka rekordit? No, ma ei oska öelda seda, et kindlasti Eesti meistrivõistlustel ei ole nii suurt pinget nagu sees kui Euroopa meistrivõistlustel. Igal juhul tubli ujumine, palju õnne. Aitäh! Mm-hmm.